Nyama nyama wanyi. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasai. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kwetu bua kubenga kuhua moyi kwetu kundela. Muaba eu kutuku bua kudia mu disatu wa munango wa no basomba muaba eu ma 4 heures manga mulala muaba eu mbona bambikila kudi mama udi ku nzubu yo kwamba ni papa Serge, papa Serge ayi lwako andi ngini sana mu nzubu utanta mumukila muaba eu de par muaba mubwele mu nzubu mubwele kudi jeto kwa ntangila hanshi kakuchika bili mushindu to nya nya munkangula pindi mbwele mu nzubu munene munungu mutanshi mugesi mumvunu karoka banga ditudika muaba awo mitanta kakuyi mushindu kadi bantu bangele di papa Serge lwaku lwaku uyu mona kakuchika bili mushindu bintu bika mushindu bangule bintu muaba eu bita bunyi kakuyi mushindu to. Aha tudi. Aha tudi hambuyi mulombo. Mwe lubuwa lukalusa kubwela. Lubuwa lukalusa kubwela mwenye boka bayi batangile bimpa mene mene lubuwa lo sambuluka nujile deja muaba eu bakosu muaba eu kakwina mushindu kabili to ni chakwa kusambuluka to ni chisalu musangu mwele. Omwine mushindu kaji mumweka bimweka bibi bikolo musukumona lutangile muaba mukwe wa habwini kunjilako. Udi muona mutanta mubwela muaba awo. Wa kubwela wa kukosa njila musangu mwele. Udi ulomba chinyi kudi bamfumu? Tutulomba koku bamfumu bwani batwambuluishe koku wa kutangila koku chilumbu cha mukidi eu. Apre kumbelo kusi mwine kumbelo kusi muenze mudimu wa bunyi muditunga. Kwa ngani kwineko? Kumbelo ngwa sampere mbu mulomba musafiri. Muenzele ditunga edi mudimu bikole mene mene. Nzubo tutwambana udi hashi twambile koku mfumu wetu yetu mutangidi wa Kongo wa mungala teo. Ngani? Mfumu wetu Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi atangile koku bwalu bwa nzubu wa sampere mbu mulomba amwakasha koku bwalu mudimu wa kufua mumwenika kwine mushindu to. Nzubu yonsu mudi hashi mfumu wetu atangile bwalu ebu amwakashile koku nzubu ewu. Bondu mana kukosa mwaba wonsu elu lubwela lulubwela mema mwembya ndi wakula mwaba Serge. Mwembya weji nganya. Mema ndi mwana wa sampere mbu mulomba. Nzambi abali ni moye ni bagena ni moye bulaba bwa manyi bantu tiyaya kwa Nzambi kulu watu kalomba muganda bulaba bwa manyi bantu e. Fafa kabena bahinga kushala bwangu balonde. Mai matoka kwa wanga diaji tobyanza meme. Batuleshele bwa dimba bagadi benda bafuna. Nyaye bwaga baleja ngoma. Nyaye bwaga baleja ngoma. Kasonga me mwa kwa mwanga la ingome. Njwa kwa zonzo kwa chanyi mwana mwaji wa kwa ntanda. Dibali ngai kudi tumusambwa malelembye. Nyakwa Nzambi kulu nyakalomba muganda nyakalomba dipanda bulaba bwa manyi bantu bafafuka bena bahinga. Dibali ngai kudi twe. Bangwa chikudi, bangwa chikudi, ngaka bwale minyang, mema kuimba kudi. Mbo muimba kudi tuba mabaka kulonda, bakumabela kusheka, ndumba bisomba ingonda mema wa kwa belebela. Musambwa malelembye. Mugando wa Nzambi munzu mwinu inayi kushikijila kusisa. Kali numwana bwalo, kali nwambila bwalo, songa ni mwayayi, batawu, na chibena mulongo, na shabatutwe. Njinwambila bwalo memwa kwa belebele. Hauji wenda ni mwayi mukaji wabenda kulenga, mukaji wabenda, bulimi bwa meba, mukaji wabenda, na chimujongo le chingu, na chimwimpo buka mwena, wamanya kweji kulenge, nkuba wajike mewu kansonda kakushika. Mukaji wabenda, ni mujilu wa bilamba, mbulimi bwa meba, mbujima ni mpesa. Na chimwimpo buka mwena, wamanya kweji kulenga, na chimukwafunya, na chimukoshela nzolo, wamanya kweji kulenga, lufu lwa chikoswelwe. Ni mujilu wa bilamba. Partir wa mardi, ma 3 heures du matin, qui nous dit, bah, du Lombank, 3 heures presque 25 minutes. Tutu bika mujinda mvula muluka muka mase parce que 7 heures wenza bu tumisesa tukesa tushala tutwatuka hambelu tutwamunu cha kumpala nzubu wa wanaka. Parce que mwabonso wenza bishi dishika. Bantu babalala munzu. Chere ni umamu comme ça mvumo chuhuka twatuka hambelu fika sangana kapoka ujikana ni kachina kwa mkavuma beu ujika mai. Mai abuela mkachina mwa anjiloka bwa nifika kwa nyeko sangana miketu ikayeleka mu juste mu anu mushindu tubimane kuna miketu eleka eleka ti twatuka ni mushindu jibenzeka bijisamba parce que yo mutangina na shoko ex gouverneur kwa mulomba usanga na terminal nzubu ujikase même bloc sima kajite bajinibula batuma banza bishi. Tatu bene chilungu tatu. Tutulala hano hambe tutulala hambelu ni bana ni te kadi hano benga kutwa kuyile kutetu bakashi bakamba kuteya ku anji ngambile ne tudi ne nsonga kashi boba yifyole ndimpani tudi ne nsonga luma bano butu kwabo kwa kubenzela bibi hambelu hajibalala tuba kwenza chini tudi twamba ne batwakwile ko. Ujambila mfumo wa ditunga chini Felix. Tudi twambile mfumo wa ditunga ni batwelele meji batutangile kumwabe batulona bali batwelele mwaba mkwabo atetu kuyeto tuli bashiki batulongolwele katwene ni mwaba mkwabo wakuyeto tatu anji mwana bukola bwanyebu ndi mwakuyehenyi mushikile ndi ndala hambele byo byantu tukaji nenu kulu kwenza muji kwenzemo tukaji anu eyi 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 nituyeheni katwene njikisha toba ya mama kacha byenze kama nani mutuli mu myoyemo tutujana tutuma meji wonso ajana kutenkele yatuli tulomba mfumo wa ditunga atwelele kumeji bwa batulongolwele kumwabe tuli tukebe ni anu mwine mfumo mwine wetu tuli basungule chilongo atutangile kwali kwakatwele nikukwakwa tetu kuyetu tuli bashikila bumuli mwima ne mujini bana uli mwakwina kuheni bumuli mupine ujini bana uli mwakwina kuheni bumuni mema mukashi mukama ndi bwakuyeheni tuli bashikila batwelele kukumeshi lijino litu linali bobo biye batulongolwele kumwabewo tuli anu mwangu tutusonga kakwena kunasha kayeda kakesekani bantu abasituli balufule mwabutulie situli balufule bumoni mwabe uchene nashinisentuli balufule sikajinundome sakufalansa jibe balufule tatu tuli mwabuye kwe kabene mwakutwede kunansa ni kantu kina kani tuli mwakumana kunansa kantu kakuti tufanye lwanzala nyilwa mukiti anyo mkundebu mwakuyo kuisha mwiwa nansha kantu kakesi kakutwede koko ene mwakutwede mema mamwenu nje mukwata idepesa mumwila kangosi ngatulani mwakunya nyenyi mwakwatula kwaba mwana njini byonsi bya idepesa kadi idepesa udi undekele mema mukasha idepesa mfwa mbu tetu tuli anu mwabe abambalelelanu anu mwabe bakolelanu mwabe baselela byonsi bibyenzeka Nzambi wanyi anu benesha tatu Nzambi anu benesha anu benesha Nzambi anu benesha yakonye tutamba kutwakwile ko kushambuyi mwana kacha byenzeka mwana kacha byenzeka kabene ni chakwamba mwana tubuyekela mwana muje mwana muje bima. Mabe mashikati matukonse tulala nambele tumoto tusuma. Bintu bibi bitusuma tutulala nambele katene mabate tu. Udi mbijime bien? Yini 11 11 ans. Twasekejela. Ah, merci. Njingele papa fanchole twasekejela wabunyi bwaji kwashiriri batu bwashinijiye kutumwana jitusamba njimba sakijila Nzambi wa mujulu abelele meji Nzambi abasamba Nzambi abakwachisha abele luhemba mu miji mwinji bakwata abavwajika jinanga mu myoyi yabo bumudi batuna mwako yo kutumwa nemu. Twasekejela. Twasekejela he. Tudi kwe? Tudi ku mukidi wa Tshialamwana. Tudi ku mukidi wa Tshialamwana. Walongolola mukidi. Nganyi? Tshisekedi. Enze bishi? Alongolola mukidi. Ukava mudie? Kuma kudya to? Bua tshinyi? Walongolola mubanda mushinga. Wamba? Walongolola mubanda mushinga. Il était le premier à chanter les tam-tams bon commune de Ngani? Le papa ici. Ah. Avo vous vous wimba ngoma na. Kavu chombele to mais vous chombele puisqu'il avait les tam-tams mais vous muntu. Wa mulembu hembe. Ni mbuyi mulo wa maja mbuyi mulo wa maja. Ah, kijine jenda. Mbuyi mulo wa maja nkiujini jikubira fanshe. Ah. Et danser terrible terrible. Ah bon? Vous êtes de son époque là? Bah oui, moi j'ai fait l'école primaire ici, à l'école officielle quelque part ici. Si vous montez avec ces ravins ici. Il y a une école là devant. Ah oui, il y a une école primaire, c'est là où j'ai étudié. Cinquième, sixième année, j'ai terminé là-bas. Ah wambi yeye muntu wa kumpala kujimba ja ngoma. Terrible. Mu mumone bivuchileya. Chaque mercredi, mafuka kubeza ma répétition. Tuvutie kumona. Mais bavu baje papa ni nkwambele ni non. C'était seulement moi mujibu ya répétition ku commune. Misambu ya Mobutu. Mobutu bandila ngaye. Ah. Ukwimba misambu ayi mune wewe muvo kuimo gena chimukara. Kufuka musambu kafupa tambu kuchibikora me chere mutambo kwa. Mbuyi muloma jamu ne vuje toto toto ushala 80 cm. Oh. Papa. Jile ukuye no kuto ni mwatatu L'église de Tatuto. Et où il est venu on avait un trafiquant quelque part Kassanda Moukadi. Quelque part, J'irai vous très, très magnifique là. Nous sommes grandis ici. Ah. Moi j'ai fait les travaux de bâtiment à Kinshasa, l'IBTP. J'ai terminé, depuis que j'ai terminé, je n'ai jamais travaillé. Puisqu'il n'y a pas l'emploi réel, il faut toujours la corruption, il faut corrompre pour qu'on vous engage. Mais les gens qu'on envoie pour faire des routes, ils ne sont pas expérimentés dans des travaux de route. Ils viennent et fisquent là-bas, bouffer l'argent, c'est fini, rentrer, nous laisser comme ça. Ok, c'est lui qui t'a donné, c'est Guylain Moussang. Il est là, un mot pour lui. Papa Guylain, hein? Guylain Moussang, un mot pour lui, je suis ici. Dis-lui un mot. Un mot pour lui. Ouais. Mais non, je vous remercie, mais j'attends l'engagement. J'ai beaucoup d'expérience. Son nom c'est Guylain Moussang. Guylain Moussang. J'ai beaucoup d'expérience pour les travaux de route. J'ai travaillé au CEASA, mais malgré les gens là venaient ne fût-ce que pour bouffer l'argent. Jusqu'à ce que j'ai tapé M. Gilmar, quelque part là-bas. Ah. Mwabeo tetu bajikumbala wa chitolo precisement monument yango tudi ni lutatu lwa bungi batu bwa sete tu bali basomba mwabe badi bahana tudimpe nangu maji atamba kutadisha bikore kudi mayi adi mikala umbuka kote wakalala wangati donc mumuka kote wa ndombo store mais ma déranger contre konso akadi alwalwila kwa baba kalona nge kwa baba kalona kakwena bakanalize mayi to pinye mayi akadi abwela mwinjila badi mayi abwela mwinjila adi adéranger biko bemuye kumutu konswana mayi manyanga kumutu konswana etulomba ku gouvernement wetu bwanyi atuambulisha kokubwa atwenzela kokubintu bwa bwa sa benze bintu eto bibi nyawo muntu konse kukudi mambo maita bwana nanku gouvernement ye mutu ela menshi bwa kutulongolwela mwabeyo ni bikala bimpe bikole. Wewe mutangile bimpe udi umona kuntu eku kudi kakubanga kuondoka bikole. Nanku guvernema yeye mubabidila muenze koku kumpala kua diba ne bikala bimpe bikole. Tshivua babikila ne ntshombeli. Uvunganyi ye mwine mukalenga avunganyi. Ubushefa Uvenza mudimu kayi kabidi. Uvimba ni ngoma yendayi. Ah. Bimpe bikola. Buchombelo adikama. Uvimba ngoma. Ah. Uvimba ngoma bikole. Uvimbila nganyi? Kadisi uvimbila nchombela kasalu nchombela kasalu bashinya waita mwabe toni mukasalu. Toni mukasalu. Uvimbila nganyi? Kadi mwaba suvimbila ngomba wimbila bantu bonso. Wimbila bachefu banga da bafu bajitunga. Bomunu di balwemu banuimbila. Ah. Banuimbila mwaba Uri bakuvuluka musambo kayi? Uvu wimba. Wimba musambo musambo. Chombela homo. Wimba musambo. Ah. Chombela kasalu. Munyi musambo kayi? Kasalwe, chombela kasalo, chombela kasalo. Bija ya ya, mwimana ku wenza nu. Shamasha. Wenza geste. J'aime. Ah, wenza bien. Ah. Aïe aïe aïe. Bantu babasanga bikole. Ah. Nokuri hakubibilu bimweneka. Oh. Bakuba mubikira. Oh. Oh là là. Ah là là. Zala mino yiti. Ulimanya kwa kasala kakwena. Mwangwaji mwene chimwanga. Ah. Kwetu kufwila kabanza Ah. ni ngoma wa mulimbi Ah. bakenda kusala bakalonjwa mpeka Ah. wa musale wa mulundila bo Ah, tudi mu mukidi wa chimbwi mbwi tukenga bikole bya bikole menemene tatu wanyi ambile koku Fachi. fachi atwakajile koku mikidi eyi we musemena kumpala kokanaka kudi mukidi munene mutamba mukosolole kuneku katona mushindu wa kuhita ni mayi nasha kweza mwana mutu twende tukenga tatu wanyi ambile fachi atwenzele koku mukidi ewu Ya tuli kumukili wa Chimbwi. Mukidi wa Chimbwi. Ah, wa Chimbwi. Ah, kihenya. Wa Mulamba. Wa Mulamba mpoi. Wa Mulamba mpoi. Eh mbwa kusambuka kuye kwe. Wa kusambuka kwa Mulamba. Ah. Mukiji ujana mufuo wa chicheze wa mukiji wa mwe uji mubanga utera nshengu ja mukunawu. Ah. Ari mukiji ujo ai mwana mujuye mubanda tuni. Ikono mumolebo mwaba mujishirapo. Nimumona. Ah, foko ba basamisha mutu wa mbango ya bantu iji wa ba population galuita ba kuntoko kuya population. E mukiji wa Chimbwi tuje wa Chimbwi wewe muimana mukwabo abaye kubunduka kwa kango kulwa. Chimwena mumona. Nimumona mfumo wa baba. Ah, chemba baba shingene bantu bajibaye mukabika jibayaje chikala tubuka ibibishi. Alunenu bakula mbula mataja atangila fachi bamutumile bitu byonse abantu bamona population kenoendakana bimpa. Akuli bantu abambira fachi ni mbushimayi mwimpa. Ah, baba baba mbushimayi mwimpa bishikala balokuntu kuba balokuntu kuba twanyitangila mushingu tukenga. Tukenga tatu. Nimuno mona ndaye. Bantu basufrira mwabe ayi mwana batula mwabe. Unemu mujitunga ja bamfumu tetu nungwe tukenga mushingu lwa mabasi. Eh momo. Ebukaleng ifobu akula wali population ikale bimba. Ayi mwana mutu sufrira tetu wajebise. Pitayi. Tutunyukokanaka twaishukulala mumikiji bentatu lwangu lwanyindidina mumukijemu. Wetu awu, jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu kuzanjika ngikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama province udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru badi momu bua biapa 160 mbaluba badi ne ngikadilu imue muakulu umue ne muji umue. Province wetu mubanji mu diama fer malachite kadi badi mu province eu mbalanda bapela batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ne kubenga kumweka kwa mbongo kibwalu kayi bena Kasai mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudi bitala bidianza kusama katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela. Ndingenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela tshiluba tshia bankambua malongesha mu manayi mianda ya lelu lelu anyi mapya mianda kabukabu idi yenzeka kwetu. Frank Chola wetu ntudiomba twahaluntandala mu YouTube tudi dijinga ni dikuatshisha dienu. Frank Chola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasai Oriental bonsu pamu bua kuzanjika kwetu kakujimini mwamba baluma mwamba bakaji. Frank Chola wetu bonsu.